hoy vamos a hacer que me echamos. Hoy vamos a hacer un video de slime. Señoras y señores, acá están las dos parejas emblemáticas de esta noche que tiene lugar en es impresionante. Gran hinchada por las cordillas, parece una locura de camino como vemos el día de hoy. Impresionante. Qué lindo ver tanta gente contenta, alegre, acá después de todo lo que vivimos hoy en el Congreso, que fue un papelonazo, la verdad que lamentable. Señores, atención, se viene. Acá están las dos parejas semifinalistas y cuando entre vamos a abrir los teléfonos. Como ven, esa es la primera receta. Vamos para la segunda receta. Dale, con la segunda receta es con antimonaceta. Acaba de llegar la señora Laurita Fernández, que siempre tiene problemas con el tránsito. No llega a este show, llega tarde acá. Pero bueno, después lo vamos a hablar, Bueno, ¿cómo está la pareja que va a arrancar bailando en el día de hoy? Porque yo quise que arrancaran bailando ustedes, no le da problema. ¿Y por qué no toquen? Y esta receta no funcionó. ¿Ah? ¿Están nerviosos? ¿Ustedes han pasado por esa situación? No, primera vez. Contentos, muy felices, de verdad. Estamos muy felices, así que nada, dejar todas las pistas, sabemos que tenemos muchas pruebas muy felices de poder estar con él y con ellos y poder estar compartiendo esta pista. Y obviamente, por el sueño nuestro y gracias a toda la gente que nos ayuda, nos vota y todo. Así que muchísimas gracias a todos. Guacha, la primera dama, la señora de Jope, llegar a una final. Está la señora de Jope, está la señora de Prada. Decí que mi mujer no baila si no te deja bailar. Sí, chico. Como loca, ansiosa y... ¿Muy nerviosa? No, ansiosa. ¿La contuvo el gran contenedor argentino? No, digo. Esta receta sí funcionó. Fue el día de hoy. Parcial, ¿no? Hoy se vieron, dormieron una siesta juntos. No, concentrada, ensayando muchísimo con Hernán. Y bueno, acá estamos, queremos bailar. Se habían tomado mate a la tarde con unos bizcochitos, ¿no? No, yo estuve bailando todo el día. Muy bien. ¿Tienen fe? Claro que sí, sí. Es un rival tremendo, Florencia y Gonzalo. La verdad que hermoso. Competir de esta manera también porque hay muy buena onda y bueno, va a ser una noche hermosa, maravillosa. Después el resultado para mí estar acá es una felicidad total. Yo no puedo más. Me encanta. Por el otro lado, la campeona del bailando. Por nuevo bailarín. ¿Cómo estamos? Ya pasado, estuvo el año pasado acá en esta misma instancia. Ahí está el novio de Nicolás Obiato. Este es el novio de Y esta receta sí funcionó. La cábala que estés allá. Ya, ¿dónde tiene que estar? La cábala que estés allá, Nicolás, por favor. Andate, por favor. No, sí, micrófono, andate. ¿Dónde tiene que estar? El micrófono puede ser, pero tiene que estar en el silloncito de siempre, por favor. Por favor, te vas al silloncito de siempre, mi amor. No. Eso cuando lo ven. No, mi amor, te mando a decir no. Pero las cámaras se llevan, mi amor, y sin la cámara, mi amor. Te pido, por favor, seguridad al sillón, por favor. Vete al sillón. Vení por acá. ¿A dónde le ayuda la señora? La mujer es la que está, al lado de la señora de seguridad. Es la cámara, señores. Acá somos de rápido manejo. Bueno, ¿cómo está? Oye, nunca fui a ver
Y este like sí funcionó. Y dale like si le gusta. Y suscríbanse si les gusta. Y pongan la campanita de suscripción. Denle muchos likes. Gracias, chao.